Rivaleriwa a rivaleriwi. Va phasiwa mbilu va matimba lowo kwetsima. Mi katekisa sweswi tatani na lava nga ta suka va yima mi va tumbeta. Yehovha hi khongeza hinkwavo lava nga le tempeleni ya n'wina. Vafundhisi va nyikeni matimba tatani na vachumayeli hinkwavo tatana matikweni na vayimbeleri. Ha Yesu Kristu wa Nazareta. Amen. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri a mu livhuwa Jesu we a tenda uri fela thandani ya tshifhambano. Ri a livhuwa heinoni pulane ya nga u sa fheli. Siyalibonga icebo laphakade lokusindisa bonke abaphilayo. Heyi ndi pulane ya nga u sa fheli ye Mudzimu a i ordaina i tshi bva ṱaḓulu uri vhoṱhe vhane vha ṱoḓa u wana vhutshilo vhu sa fheli vha tende kha honoyu muṱhangani a pfi Jesu. Ane a tenda kha hoyu muṱhangano no pfi Jesu, Mudzimu ya mu fulufhedzisa zwa uri naho a nga dzhena lini ḓani ha nga ḓo fa, u ḓo vha na vhutshilo vhu sa fheli. Mimuya yashu i na ndeme. Mimuya yashu i na ndeme na kha Mudzimu. Jesu a tshi rumelwa shangoni, tshipikwa tshihulwane tsha tshi tsha uri mimuya ine ya vha shangoni i songo lovha. Mudzimu a ṱaḓulu o sedza zwa uri nṋe na vhone ri swike ṱaḓulu makoleni. Purpose ya uri Jesu a tende u nembelela yo vha ya uri ndi nnyi na nnyi ane a mu tenda a wane vhutshilo vhu sa fheli. Isizathu sokuthi uThixo amthume uJesu amthume ezweni aze afe afe ukufa komyanga wayefuna thina sibe nokuphila okulaphakade. Vhutshilo vhu sa fheli vhu kha vhone, vhutshilo vhu sa fheli vhu kha nṋe. Zwi bva kha muthu ene muṋe zwa uri u khou funa mini. Mudzimu a imisa u tshila u sa fheli, a dovha hafhu a imisa u fa nga u sa fheli. Ri humbula zwa uri muthu a bvaho ṱaḓulu hafi. Mudzimu musi a tshi nyaga u ṱusa muthu shangoni, he simply separates this body with the spirit. Hezwi a tshi nyaga vhone vha tshile, he will join this spirit together with this flesh. Vha vhidzwa muthu a tshilaho. Na musi a tshi vha ṱuwisa shangoni, a zwi mu dini, a si thaidzo khaye. Vha ḓo wana muya na ṋama zwi tshi separata. Vhone vha thoma u vhidzwa upfi vha mufu. Mara nga heinoni holiday kha heinoni paseka vha nga vha vha mashudu u wana hetshino. vhoṱhe vha tendaho. Jesu o ita tshimangadzo mashaka. Kha Mudzimu vese iri ndi mashudu na vhukhetho. Iṅwe iri kuyigugu ukufa kwabalungileyo. Musi muthu o lugaho a tshi fa shangoni, ṱaḓulu na vharuṅwa vha ya ima nga milenzhe vha ri khoyu munna o kundaho shango, khoyu musadzi o kundaho shango. Ṱaḓulu ḽi a tenda a hanaho heinoni pulane u khou hana vhutshilo vhu sa fheli, ende a ri ḓivhi zwa uri u ḓo vhu wana ngafhi. Ngauri ho vhutshilo vhu sa fheli vhu wanala hanefha kha inoni tent, kha Venḓa ḽoṱhe vhu wanala kha inoni tent. Vha vhumisa vho misa tshoṱhe na vha nga wana musuku wa ḽino shango naho vha nga gidima nga goloi dzo fhambananaho, mara hu na itshi tshithu tshine tsha pfi vhutshilo vhu sa fheli tshine tsho imiselwa muthu muṅwe na muṅwe a ri tshi wane. Vha ri mini kha heyi Paseka? Vhaṅwe vha funa u ḓiṋekedzela, muṅwe gwadama luvhili a litsha. Ndi khou vha vhudza arali vha tshi nga i vhona heinoni Paseka mushumo wayo, vha khou lala vha khou rabela hafhanoni vha tshi Mudzimu wanga mpfele usi wayo, Mudzimu wanga nda nga fa ndi si na iwe ndi ḓo ya gai? Ngauri ane a fa a si naho munna o no pfi Jesu u khalakatela fhasi, u wa dindini ḽi si na mugumo, hune ha vha vhanna na vhafumakadzi vha si vha si pfe Mudzimu, mara vhone vha na mashudu ngauri vha dzhene kha ino midende, kha vha ite mushumo wo fhelelaho. Ro ḓo dia piki, muṅwe na muṅwe kha die piki a tshi dzhiela muya wawe, ngauri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha ḓo vhidziwa vhone. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha hu ḓo itea zwine vhone vha si zwi fune, zwine vha si zwi fune zwi ḓo itea kha vhutshilo havho, ende vha ḓo zwi tenda, vha ḓo zwi tenda. A ri vhale vese yo vhaliwaho afha kha bugu ya Marko. Ndi a fulufhela ndi yone bugu ye Mudzimu a ri fha yone nga tshino tshifhinga kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhavhali vha Bivhili kha vha ri vhalele Mark chapter 16. Marko chapter 16 verse 1. Yee. Musi Sabatha yo fhela, Maria Magadalena na Maria wa Yakobo na Salume vha renga mishonga ya u yo mu ḓolisa yone. Yes. Nga matsheloni a ḓuvha ḽo tevhelaho Sabatha vha ya tshaloni ḓuvha ḽi tshi khou ṱavha. Kha vha ime hanefho. Vha amba nga tshavho vha ri, Ndi nnyi ane a ḓo ri phugurusela tombo a ḽi ḓisa muṋangoni wa tshalo? Ḽa ḽiṱhupho ḽa vhafumakadzi. Vhomme vhe vha vha si tsha ita tshiṅwe tshithu shangoni, ngauri vha vho no vhona nḓila ya u vhuyelela hayani. Vha ṅala vha ṅala na miḓi yavho, vha ṅala vha ṅala na vhana vhavho. Tshavho ho vha u tovhela hune Jesu a vha hone, ngauri vha vho no vhona vhutshilo vhu sa fheli. Khevha vha tshi khou vuwa nga matsheloni, vhanna vha vha si tsheo, dzindebvu dzo ganama dza imela nṱha, mara havha vhafumakadzi ri pfa zwa uri vha ḓo dzula vha tshi khou sendela tsini na pulane ya Mudzimu, vha tshi nyaga u vhona hune khosi ya fhelela hone, na vhone vha nga ṱoḓa u vhona hune nḓila ya fhelela hone. Maṱo a Mukhristu a dzula afha nṱha ha ṱhoho. Vhona zwi sa vhoniwi. Ṅwananga vhona zwi sa vhoniwi. Vhona zwine zwa fhira musuku wa ḽino shango. Wa nga i vhona i nḓila na hune wa ḓo fhelela hone, u ḓo nga vha vhafumakadzi vhe vha tshimbila vha tshi nga zwilendele, ngauri nḓila ya ya ṱaḓulu vha vho no i vhona. O Mudzimu vha vha tshi mu ḓivha, ndi zwe ngazwo vha si vhe na ndavha na zwithu zwa ḽino shango. Vha ri ri tevhela ho munna ane a pfi Jesu, ngauri o ri farela vhutshilo vhu sa fheli. Vhone vha khou mu vhona o vha farela mini? Heyi thennde ndi muṋango wo vhuyelela hayani. Vha nga ṱuwa vha wana vhutshilo vhu sa fheli hafhanoni kha iyi thennde, tshithu tshi sa rengiwi nga tshelede ya ḽino shango. Kha vha vha sedze vhafumakadzi vha ḓivha hezwi a tshi vuwa Jesu vho no zwi wanula zwa uri Jesu o vuwa. U nga ri ndi a vha vhona vha tshi khou imbelela vha tshi ri there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Vha tshi khou mona mona vho mme vha tshi nga zwimenela ngauri ho vha ho no vha na tshine vha vhona na vhone kha inoni dzhende kha vha tende u vhona tshiṅwe tshithu. Ndi lwendo lune lwa tshimbila nga mme o vhonaho. Wa vhona zwi ḓo itea, zwi mangadzaho na zwi ofhisaho zwi ḓo itea, mara u ḓo sedza nḓila yau, u ḓo sedza hune tshifhambano tsha guma hone. U bva tshe Jesu a thoma vha tshi mu rwa vha vho sokou ima vho sedza, vha vha tshi ima kule hafhaḽani vha tshi shavha u vhona ṱano, ngauri Jesu o vha a songo ambara na napkin, o vha o nembeledzwa esheleni. Mara ngauri vha vha vho mme vhane vha vha na thabelo, vha sendela vha tshi ima kule, vha sa ṱoḓi u vhona muvhili wa Jesu, mara vha tshi mu funa ri fanela u vhona zwa uri Jesu o fhelela gai. Na vhone kha vha ṱoḓe miyani heyi tshumelo ine yanga ya mangadza, kha vha ṱoḓe u vhona uri i fhelela gai. Khamusi u nga vha khou ḓa lwa u thoma kha inoni tshumelo, sendela wa ima murahu, fana na Nikodema we a tevhela khosi o ima thungo, mara tshi a khou vhona uri heyi tshumelo i fhelela gai. Ngoho yo fhelaho ndi ya uri ri ḓo ṱuwa nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha, madzina ashu a ḓo vhidziwa. Ho ambiwa zwithu zwinzhi kha inoni pulpit, vha khou tou balelwa no dzhia tshithihi tshazwo, vha khou balelwa u dzhia tshithihi tshazwo. Ri a fa zwo fhela, mara vha songo tenda u fa vho no pfa izwi zwithu zwo ambiwa vha. Kevha vhafumakadzi vha vha tshi nga vhafumakadzi sa vhone vha dzhia mini nga ano matshelo masiari kha vha vhale. Vha amba nga tshavho vha ri, Verse what? Verse 1. Musi Sabatha yo fhela, Maria Magadalina na Maria wa Yakobo na Salume vha renga mishonga ya u yo mu ḓolisa yone. Yes. Nga matshelotshelo ḽa ḓuvha ḽo tevhelaho Sabatha vha ya tshaloni ḓuvha ḽi tshi khou ṱavha. Vha amba nga tshavho vha ri, Ndi nnyi ane a ḓo ri ṱhugulusela tombo a ḽi bvisa muṋangoni wa tshalo? Yes, kha vha imanele. Ḽa ḽiṱhupho ḽa havha vho mme avha. Ḽa uri ḽitombo, ngori vha vha tshi zwi ḓivha uri ho vha hu na reinforcement ine vha nga si kone. Ho vha hu na tombo tshaloni, ha dovha hafhu ha vhewa na tshiṱemmbe. Vha lala vha tshi khou suka daka, vha tshi nyaga u vhona zwa uri hoyu muzwifhi ha nga ḓo bva lini ḓaka. Vha vha sa zwi ḓivhi zwa uri dzi mixture dzo itaho zwo itiwaho hafha kha inoni vhili ndi ene o zwi ita, ngauri nga ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a huna na tshithihi tshe Mudzimu a tshi ita hoyu ipfi a si. Vha dzhia dzi substance dzene Jesu a tou dzi ita from foundation, vha dzhia na dzi reinforce, vha ri ri a mu valela, a ri khou nyaga a tshi bva, mathina vha khou ya hune Jesu a funa hone. Dzi reinforce dzo itiwa nga dzi semende dzo itiwa nga vha shumisa zwe Jesu a zwi ita from foundation. Pulane ya Mudzimu ya vhutshilo vhu sa fheli. Kha vhe vha vho zwi ḓivha zwa uri Jesu ndi musiki, ndi ene ipfi we a ri na Mudzimu a tshi sika zwithu a sika Jesu. A ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a huna na tshithihi tshe Jesu a tshi ita kana tshe ipfi tshe Mudzimu a tshi ita ipfi a si. Ho vha na miari khotsi na itshi tshiholo. hetshi tshi hone. Vha dzhia thulusi ya Mudzimu Khotsi na Muya Mukhethwa vha i sika vha vhuya nayo vha ri ri a mu valela, ri khou nyaga a sa vuwi. Mathina ndi ane vha khou ḓa ḽainini hune Mudzimu a khou funa hone. Pulane ya Mudzimu ya u tshidza vhoṱhe vha tshilaho shangoni ndi yone pulane ine vha nga yo amba nga ano masiari. Kha vha kombeledze muya wavho. A si pulane yo aniwa heyi, ndi pulane ya Mudzimu ya vhutshilo vhu sa fheli, ya u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Mishumo a i na mushumo afha. Tshine tsha khou ṱoḓiwa nga Mudzimu ndi tsha uri a pfaho ipfi ḽa Mudzimu a ḽi tende, a ḽi kholwe, a ri heḽi ḽo ḓela nṋe, ḽo ḓo tshidza nṋe. U songo sedza akho ḽi ambaho, sedza ipfi ḽa Mudzimu, ngori na iwe u bva ipfini ḽa Mudzimu, na zwoṱhe zwine wa vha nazwo zwi bva ipfini ḽa Mudzimu. A hu na muthihi a sa bvi ipfini ḽa Mudzimu afha. Na ine ni tende bva ipfini ḽa Mudzimu. Zwoṱhe zwine ra zwi wana, ri wana zwo vhewaho nga Mudzimu kha iṅwe khona ya shango. Vhone vha tshi swika vha ri, I have invented this. Tsho vhewa nga nnyi kha ine khona? A thi ri tshi vha tsho vhewa nga ene Jesu, na vhone vha muthu wa Jesu. Ngano matsheloni kha vha ite tshithu tshine tsha tshila. Mudzimu ndi wavhuḓi. A hu na tshithu tsha ndeme u fhirisa mimuya yashu. Ndi yone ye Jesu a vha a khou shishinika, a khou ṱoḓa yone. U bva tshe heyi Paseka ya thoma, vha ḓivha Jesu musi a tshi khou ya Golgotha. Ho swika he vhanna ha vusiwa vhanna vha zwiṱeṱemba, vhanna vho dzhimaho, vhanna vhane vha vha na ṋama dzine dza sumbedzisa zwori vho ṱhireiniwaho u rwa muthu. Vha mu dzhia vha mu vhofha milenzhe, vha mu dzhia vha mu vhofha zwanḓa, vha mu dzhia vha mu vhofha nga danda, vha mu vhofha nga tshaini, vha rwa vha tshi khou ṱoḓa nṋe na vhone. Vha rwa heyi miṱana ya khuvhukana ya vha mavhadzi. Nga nḓila ye Jesu a ṱhuphea ngayo, o vha o fanela a songo swika na Golgotha. O vha o fanela o fa a sathu swika Golgotha. O rwiwa le a vhuya sala a khou vhona nga ḽiṱo ḽithihi. O rwiwa lwe muya wawe wa ṱoḓa u bva a tshe fhasi a sathu gonya Golgotha. O vha tshi gomela lune na vhathu vha vha giratshini vha zwifha. Shango ḽa ḽi tshi kuma nga munna muthihi, ngauri ḽiṱaḓulu ḽa ḽi khou kuma, hu tshi khou ṱoḓa muya wanga na vhone, uri hu songo vha na muthu na muthihi ane a laṱea a wane vhutshilo vhu sa fheli. Vha tshi mu rwa a tshi shana vhiḓa so, vha tshi mu rwa a tshi shana vhiḓa, o vha ambara napkini muvhilini wawe uri muvhili wawe u songo kona u vhonala. Milenzheni u swika ṱhohoni ho vha hu si na tshe a tshi ambara. Munna a tshi rwa nga mboma ya sala yo sia maga, a sala khou vhona nga ḽiṱo ḽithihi. Mudzimu Khotsi a rumela Muya Mukhethwa wa ḓa wa mu khwaṱhisa. Ḽi ri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a ita lufuno lwa Khotsi u yo swika lufuni. A ita lufuno lwa Khotsi u vhuya u swika tshi ṋekedza muya wawe. A si lufu lwa tamba holu, holu a si lufu lwa tamba holu. Vhanna vha ḓo ya dziheleni, vhanna vha ḓo fa, ngauri pulane Mudzimu wa i vhea ya uri vhanna na vhafumakadzi vha swike muḓini wa Mudzimu. Haya mabiko ane a khou wela kha pulpiti, vhanna vha khou ima hafhanoni vha ḓo a vhona nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. A ri khou amba Ri khou amba maanḓa a Mudzimu. Haya ndi maanḓa a Mudzimu haya a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. There is no price. Jesu kana khotsi ha ngo vhea price uri sa izwi ndo u fela nga nḓila ya tshiṱuhu tsho rali, you must pay the price. O ri price ine muthu a ḓo i badela ndi lutendo lwawe fhedzi. I ri kha Vharoma i ri, for God has dealt a certain measure of faith in men. Na tshidakwa tsha kambiwa vha ḓo pfa tshi khou imba nyimbo dza Mudzimu, because there is a measure of faith in him. Vhanna na vhafumakadzi vha ḓo ya heleni vha tshi khou gidima. Ṋamusi heinoni ndavha i ambiwa dziradioni. Ṋamusi heyi ndavha ha madennde o ḓala shango ḽoṱhe. A zwi na ndavha uri i nga vha i khou ambiwa nga donngi, mara tshi khou ṱoḓea ndi tsha uri vhane vha i pfa vha i dzhie. Hu ya kha vhanna na vhafumakadzi vho no dzhia. Hetshi a si tshiṱori hetshi, a si ndinde. Hu na vhanna vho faho vha khou tshumaela heinoni ndavha, vha i sia yo ralo, vha sia ho ḓala vhanna vhane vha amba ndavha ya Mudzimu nga nḓila i mangadzaho, vhaṅwe vha i takula vha tshimbila nayo. Ndi tshiṱori iḓe tshi sa fheli maanḓa na. What a story is this? Ndi tshiṱori iḓe tshi tshi sa fheli maanḓa. A vha tshi vha nga ri ndi tshiṱori. Ndi tshiṱori tsho tovhelewa ngo Maria Magadalina. Mukala vha na luimbo lune vha luimba fha lwa uri ndo zwi vhona nda sedzesa zwithu zwoṱhe zwa shango. Ndo zwi vhona nda sedzesa. Kha vha sedzese mianga. Kha vha sedzese. Kha vha sedzese. Vha ḓivhudzisa uri ndi lungano-ḓe lu sa fheli maanḓa lune vhanna vha ṅwamba vha vhuya vha lala. Kha vha sedzese. Hey, Mekulasanuku. Mfowethu. Mfowethu. Sikutshela ngendaba yasezulwini. Abayitholayo bayafika emzini kaThixo. Ungafa kuphela kwendaba. Ngale kunokuphila okunaphakade okumele sikuzuze. Ukuzuza lapho kuleli tshentshi. Uneshwa wena. Ma uhlangane nale ndaba uyiyeke ungazange uyithathe. Asoze uphinde uphile uphile kahle wena. Ngenxa yokuzwa le ndaba le yokuphila okunaphakade. Indaba yesiphambano. Uthini ngayo? Thini ngayo namhlanje ntambama? Bari mini vhone nga indaba ya Jesu? Bari mini ngayo? Leli cebo lasezulwini. The plan of salvation. Plan ya u tshidza vhoṱhe vha tendaho. There is no price. Na tshihole tshi a wana, na muṱalu ya wana, na walitoliti u ya wana. A hu na uri ndi ḓo swika kha Mudzimu nda ri a tho ngo wana because I had no strength. Ndi ndavha yo dzhia. You take it or leave it. Na nṋe ro tamba zwanḓa. Vha tsha vhuṋa vha vha khou tamba zwanḓa. Muṅwe na muṅwe a tshi amba zwe Mudzimu a mu fha zwone. Kha hetshinoni tshifhinga o vha tshi vhonala Jesu hafhaḽani. Vha mu tendaho vha mu kholwaho vhe vha ḓala vhukati ha dzimbilu dzavho, vhe vha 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 tshi i funa khosi, vha tshi lila na musi vha tshi khou tshimbila, vha vha tshi ri musi a tshi tshimbila a tshi swika khonani a tshi ri maṱo a vhona khosi i khou tshimbila, nda ri yo vha yo no ambara muṅwe muvhili, i songo tsha ambara muvhili we wa nemela kha thanda tshifhambano, o vha no ambara muvhili wa vhugala. Muvhili mangala ndo no vha shoponi. Na musi ndi nga ngomu nḓuni ndi tshi humbula toilet ndi soko bva nga hanefho nda vha hone. Muvhili u sa valeliwi nga tshithu, muvhili une wa bva huṅwe na huṅwe, ndi mivhili ine ra khou i ambara muḓini wa Mudzimu. A vha u ṱoḓi vhone. Why vha tshi tenda u luza muvhili wo raliho na nga zwithu zwi na mushumo zwa ḽino shango? Ri khou ambara muvhili u kale, ri khou ambara muvhili u si na tshine tsha u tsireledza, ri khou ambara muvhili muvhili wa ṱaḓulu. Vhashu, mimuya yashu i na ndeme kha Mudzimu. A hu na tshithu tshine tsha vha na ndeme u fhirisa muya wa muthu kha Mudzimu. A u lingani na tshelede dzine ra khou dzi shuma. Mudzimu u khou ṱhupea tshi ṱhupela mimuya yashu. Vhona zwa uri muvhili wau, muya wau u ya u isa Mudzimuni. Mudzimu a ita phathi yawe. Why don't you do your part? Phathi ya Mudzimu o ita. Why don't you do yours? Ya vhori phathi ndi ya uri ri takale nga magolo. Ri ṱoḓe khosi ri vhe ri wane. Uri ḓuvha ḽa u fhedzisela ri swike muḓini wa mathada. Vha ri mini vhano masiari? Vha khou vhona matamba vhana. Jesu ndi khosi. Ro feliwa muyanga. Ro feliwa ṅwananga. Wone we a ṱhupea. A tshi ṱhupela nṋe na inwi. Uri ni wane vhutshilo vhu sa fheli. Haleluya. Kha vha tshile. Kha vha tshile. Paseka ya